Naku, huwag magtiis! I-zeolite na yan! Ang zeolite powder ay may kakayahang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use zeolite. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anain at pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:03. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Magayon na bareta, ang pagbaba kan 3,000 sa God 5,000 na nairehistrong kaso ng COVID-19 sa nasyon na pigko-konsiderar na pinakababang nairehistro sa bulan na ini. Sigun kay Dr. Ted Herbosa, medical expert kan National Task Force Against COVID-19, matapos may rehistro sa 3,666 ang mga bagong kaso ng COVID-19 kan Martes, apisar kan may mga laboratorio na dai nakaabot sa deadline kan pagsumitir kan sa inang COVID-19 data. Sinabi ni Herbosa na na good news man ang piglalao man na pagdagsa kan supply nin bakuna poon ngunya na semana para mas makaskas asin mapadakol ang mababakunahan kontra COVID-19. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. El Real. Tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joan Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta, Atamanon Ta, Kapalibutan Ta, Atamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta, Atamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Puling Luna po, sa bahay ko, etsyapwera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home.
Si Pauline Luna po. Para echepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta, Atamanon Ta. Kapalibutan Ta, Atamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta, Atamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Malhay na aga mga kaimanwa, kumusta po kamo? Welcome na naman sa sarong episode kan sa tuyang programang Kapalibutan Ta Atamanon Ta. Siyempre, makakaibahan nito kami ngunya na Webes, Petsa 24, kainin bulan ni Hunyo, taon 2021. Asin siyempre, sa mga hapot, may mga text, pwede ipadara sa samuyang hotline number. I-text lang po sa samuyang mga hotline 0968-625-6601. Ulitin ko po 0968-625-6601 as in 0926-708-9933. As in ulitin ko 0926-708-9933. Pwede po kamo magpadarakan sa inyong mga text, mga hapot sa samuyang hotline. Itatry namin simbagon ang sa inyong mga hapot, asin mga klarifikasyon. Asin syempre, pwede man ipadara, ilaag lang sa sobre ang sa inyong mga hapot, sa mga kababayan sa dyan sa mga hararayong barangay. Ilaag lang sa sobre, Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, Ravis, Legazpi City. Asin syempre, pwede man mag-antabay, digdi lang sa DZGB News Online. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Uya ang kabilugan kang mga bareta sa ang DNR ngunyan. Interim Environmental Law Enforcement Office, binilog kang DENR. DNR Bicol Community Pantry, ikukondusir sa aga sa pagselebrar kan Arbor Day. Asin DNR Bicol, asin Penro Sorsogon, nagselebrar kan Coral Triangle Day 2021. Sa detalyes, binilog kan Department of Environment and Natural Resources o DENR ang Environmental Law Protection and Law Enforcement and Protection Service o ELEPS sa paagi kan sarong administrative order na pinirmahan ni DNR Secretary Roy A. Simatu. Ang pinirmahan na administrative order na ELEPS o ang Environmental Law Enforcement and Protection Service, ang temporaryong serbisyo kan DNR, manungod sa law enforcement, mantang pighahalat na maaprobaran ang Environmental Protection and Enforcement Bureau o EPE bill kan Senado as in House of Representatives. Sigun kay Secretary Simatu, binilog ang ELEPS tanganing ipromotir ang epektibo asin makusog na enforcement kang environmental laws, maestablisar ang coordinative mechanisms, magamit ang siyensya asin teknolohiya asin ma-development ang mga personahes na mapadalagan sa mga existing law enforcement units arugan Environmental Protection and Enforcement Task Force o EPTF, Philippine Operations Group on Ivory and Illegal Wildlife o POGI, asin ang iba pang enforcement task force kan DNR. Ang ELEPS iuan may kapangyarihan na mag-enforce kan mga environmental laws, magpapundo nin mga ongoing violations, mag-aresto, magmanihar kan mga nakonfiskang mga items, magkondusir ng investigasyon, asin magpreparar
para sa prosecution kan environmental criminals hasta sa execution kan desisyon kan korte. Mientras tanto, pigsugo man ni Secretary Simatu si DNR Undersecretary for Enforcement Benito De Leon na magtaonin capacity building as in enforcement trainings sa mga enforcement officers. Siring man, dai ma-issue ang DNR nin mga firearms sa mga forest protection officers mantang dai pa aprobado ang EPEB bill. Ikukondusir man sa aga, Hunyo 25, 2021, kan Department of Environment and Natural Resources Bicol and Community Pantry sa Senro Ginubatan sa Bicol University College of Agriculture and Forestry Compound, Ginubatan Albay, as in sa DNR Regional Center Site, Rawis, Legazpi City, para sa selebrasyon kan 2021 Arbor Day. Ang nasabing community pantry na may temang magtanim ayon sa kakayahan, umani ayon sa pangangailangan, magkatampok kan mga seedlings kan pili asin guyaba no? Asin ang aktibidad na ini, naglalaom na ipromotir ang urban planting asin backyard gardening, nadakulang tabang bako lamang sa mga paraoma, kundi maging sa mga komunidad na nagmamaawot na mapalawig ang sindang mga pananom. Saroman na orgulyo kan community pantry na ipaabot sa publiko ang marhay na epekto kan gardening bako lang sa hawak ng tawo, kundi maging sa mental na estado kan tawo, lalo na sa panahon ng pandemya, kung sain dakol ang nasa sa indang mga harong. Pag-iimbitaran man gabos na bisitahon ang community pantry pun alas 8 hasta alas 11 nin aga, asin alas 3 sagkod alas 5 nin pagkahapon, asin pwede man bisitahon ang official Facebook page kan DNR Bicol para sa registration link. Para sa pangultimong bareta, pinanginotan kan DNR asin kan Penrose Sorsogon sa pangingenot ni PNR Officer Tito Armigo ang pagselebrar kan Coral Triangle Day 2021 sa paaginin sarong scuba sorero asin coastal cleanup na may temang Driving Blue Recovery for a Sustainable Coral Triangle sa Subic Beach, Kalintan, Matnog, Sorsogon. Ang aktibidad pinagpartisiparan kay maabot sa sanggatos na individual, kay ribanan ang lokal na barangay kan Kalintaan, Matnog, miyembros kan Samahan ng Kababaihang Bantay Sanktuaryo ng Kalintaan, asin representantes kan Philippine Coast Guard, kay ibang mga personahes kan DNR Regional Office asin Penrose Sorsogon, pati man ang mga divers kang Fun Dive Asia. May total na 1.75 kilometros na coastline ang sakop kan aktibidad na nakuhaanin uminabot sa 19 sakonin mga dainalalapa na basura o mga non-biodegradable waste. Iprenisita man ni CDD Assistant Division Chief Forester Benjamin Medel ang overview kan Coral Triangle asin nagpasalamat siya sa gabos ng mga partisipante sa pagtauninda nin oras asin mga inisyatibong ginigibo bilang parte kang selebrasyon kan Coral Triangle. Mientras tanto, sa iyang mensahe, sinabi man ni PNR Officer Tito Migo na ang marine conservation bako lang dapat ginigibo pag may selebrasyon asin dapat ini maging parte kang lifestyle kang gabos na tawo sa urual daw nindang pagkabuhay. Yan po ang katiripunan ka mga bareta sa ang DNR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Yan, hello. Good morning. And welcome giraray sa tuyang programa. Kapalibutan ta Atamanon ta. Nagbabalik po sa indong lingkod. Hali sa pagka-quarantine. So, balik kita ngayon digi sa programa. And so, gabos na may mga hapot, may mga text, ipadaragiraray, uliton ko ang sa mo yung hotline number,
0917-625-6601 as in 0926-708-9933. Samuya po na mamauton na masimbagan sa inyong mga kahapotan. As in, syempre, bago kita magpadagos, pagpasalamat kita sa tatong pag-iriba kang nakaaging duwang simana kay Miss Joan Mariscotes na nag-pitch in sa tuig sa programa, and nagpapasalamat kita sa guest niya kanakaaging Webes kay Madam Monith Claire Ibay, ang biologist po kan sa muyong opisina para po sa pag-discuter nilang topic about po duman sa protected areas in Bicol. So salamat kay Miss Joan and kay Miss Moneth. And syempre, bago kita magpadagos, gusto ko lang ipahiling, last week kasi pig-flash me lang sa screen. So may mga kababayan tayan. Mailing dito sa screen po, iyan so pig news ko kaso bago. So gigibuhon mi po iyan na community pantry sa Aga, sa Sendro Ginubatan po, sa Bicol University Compound, sa College of Agriculture and Forestry dyan sa Ginubatan. As in, syempre dyan sa Samuyang Regional Office. Sa Aga po iyan, madistribute po sa mga opisina, ki mga pili as in guyabano seedling, sabot po na maka-avail ka yan ng mga seedlings na yan na pwede nindong itanom sa indong mga natad, sa indong mga lote, mga daga na bakante. Pwede po yan nindong ma-avail, mag-register lang sa link na yaon dyan sa infographic na pigpapailing or kung data mabasa masyado, pwede po kamo magbisita sa samuyang Facebook page, DNR Bicol, yaon po duman ang link. Kasi po, mga nag-register lang duman sa link, ang matatawan ta ki seedlings, para po maiwasan ta ang pag-urmul-umul duman sa samuyang mga opisina kan sa itong mga kababayan. So, no registration, di po kamo pwede makaduman and makakuha kang sa mga seedlings na ipapanao na pili asin guyaban. So mga interesado po, mag-register na sa link para po makasabay na kamo sa matatawan na seedling sa Aga. In celebration po iyan kang 2021 Arbor Day. Yan, so yan po. And of course, gusto ko man ipailing para sa mga listeners tangon yan, ini po ang pwede nindong maganahan or makuang premyo pagka mo po nag-text. So, mga padagos mi baga pong advokasya, po ang pwede nindong maitabang sa tuyang environment. I-text lang duman sa mga number na pig-mention ko. Uliton ko giraray para sa mga late na kabukas kayo sa indang radyo. I-text kung ano ang sa indong pwedeng mai-contribute sa pagprotehir kan sa tuyang environment. I-text lang sa 0968-625-6601, 0968-625-6501, as in sa 0925-708-9933. So yan ang sawiyang mga hotline numbers na pwede nindong ma-text para ma-avail nindo ining mga water bottles. Nailing ba sa screen, kuya? Yan. Yan sa mga reusable water bottles na pwede nindong makuha. Ini po sa parte kan sa mayong advokasya na ipapanao sa itong mga kababayan para makatabang kita sa tuyang environment din na kita magparabakal kang mga single-use water bottle plastics. So yan, ini mga water bottles na ini i-text lang duman sa mga hotline na na-mention ko. Pwede nindo ining maganahan. Kaiba ining is display tadigde para mailing ninda. Kaiba ining eco bag na samuya manapig po promoter na itao para maiwasan ta ang pagparagamit ki plastic sa mga groceries, kan sa tong mga kababayan para eco bag kita para matabangan ta ang sa tuyang Mother Nature. Yan, mag-text lang duman sa mga tinaukong number para po maka-avail ka mo kaning eco bag plus a water bottle of the color of your choice. So, yon. And syempre, ngunya na episode, makakaibahan ta sa mong mga kaopisina dyan sa Licenses, Patents and Deeds Division. Ini pong itutukar ta ngunya na topic, saro po ini sa mga pirmiming na encounter na topic halis sa itong mga kababayan. So, tigmaabot ta
na idiskutir ta iningon yan para sa mas dagdag kaaraman kan sa tuyang mga kababayan dahil nga ni po sa pirmi ini talaga sa muya tighahapot kung anong gigibuhon, ano ang kaipuhan nindang requirements para magibon ninda ining aktibidad na ini. So okay na, nakalaog na po sa Zoom, Sir Richard, ang sa tuyang guest. Nagahalat daw po siya for acceptance sa host. So, yan, halaton ta lang, makakaibanan ta sa programa. Ang samuyang Development Management Officer 3, Madam Richelyn Giriva, kang Forest Utilization Section, kang Licenses, Patents, and Deeds Division. So, yan, ididiskutir tangon niya na episode ang kahalagahan kang pag-secure, pagkuapo kang tree planting, ang bot ko po sabihin, cutting permit. Ayan, tree cutting permit. Para po sa satong mga kababayan na buot na may ipaputol na kahoy sa indang mga harong, mga komunidad. Ayan, kaibanan ta na sa Zoom. Online na po. Ma'am Chi, narinig mo na po ako? Yes na po, online na ang satuyang guest ngunyan. Audible na po ako, Ma'am Chi? Opo, okay na. Yan, maikaibahan ta po mga tugang ang Development Management Officer 3 kang Licenses, Patents, and Deeds Division sa Forest Utilization Section. Kansa mo yung opisina, Ma'am Richelyn Giriba. Good morning po, Ma'am Chi. Bati muna tayo sa ating mga listeners via Zoom, and watchers via Zoom, via the DZGB News Online. And syempre, sa mga nakaantabay sa indang mga radyo. Bati po tayo, Ma'am Chi. Yes po, maray na aga po sa Miss Ancie, maray na aga. As in sa mga nagdadarangog po sa programa kan DNR, sa DZGB na Kapalibutan ta at Atamanon ta. Yon. So, sabi ko kasi bago, Ma'am Chi, ining ididiskutir tangon niya na topic. Saro ini sa permita sa opisina dahil lang sa dako lang nagahapot ng mga kababayan ta sa kung ano ang dapat nilang gibuhon pag igwasin ng araw ka ining sitwasyon. So, ay didiskutir tangon yan ining requirements ta baga po duman sa pagkuha, kang tree cutting permit and iba pang mga permits na pig-issue kan sa tong opisina. Ano po, Ma'am Chi? Yes po. Yeah, so before kita mag-start, Ma'am Chi, siguro tawan ta mo na diit na background sa tong mga listeners about naman sa pig-mention ko na tree cutting permit. Ano po ining piga-apod ta na tree cutting permit para sa kaaraman kan sa tong mga listeners? Ay, iyo po, ini pong sa tong tree cutting permits, ina-apply ka po ini dahil meron po kitang mga legal na basihan. Inot-enot po, yan sa tuyang Constitution, the 1987 Constitution, na nakalagay po duman na ang pag-utilize, explore, development, yaon po yan sa mandato or supervision kang sa tuyang gobyerno or state. Okay? So, panduwa po, sa rupang batas, under Presidential Decree number 705, igwaman po naman sinasabi na dapat i-regulate ang pag-utilize, pag-kolekta, pagtipon kay mga kahoy, as in mga iba pang products. Bako lang po kahoy, kaiba man po dyan so minor forest products na inaapod ka, kagaya kang bamboo, anahaw. So yun po, kaiba man po iyan. Pantulo po na nagsasabi din po na natakaipuhan tang mag-apply, maski nga nasa loob ang sa tuyang kahoy, sa loob kang sa tuyang lote, kaipuhan ta pa rin mag-apply. Dahil din po sa sinasabi kang Section 77 kang sa tuya pa rin na PD 705, na sinasabi kong ang pagkokolekta, pagtitipon, pagputol na warang permit ay isa pong illegal act. So, yun po ang mga basihan ta para sa ating pag-process, pag-apply kay tree cutting applications. Yon. Ma'am Chi, basahon ko tulos before kita mag-proceed man sa next ko supposedly na question. Hali sa 7709, maski ano pong kahoy ang puputulon sa laog kang nata, dapat po makuha pang permit sa DENR. Ma'am Chi,
Yes po, yun po. Kaya nga po itong nabanggit ko kasubago na nainot, ito po ang mga basihan ta na maski nasa ribadong lote, sa loob kang lote, compounding opisina, reservations, kaipuan ta po talagang maghagad ki permit sa DENR. So, dahil po naman sa mga existing tang batas, bako po ini mga administratibong guidelines, kundi po mga batas. So, Ma'am Chi, di man po pig warang tig exclude duman sa pigsabi mong mga legal basis ta except that gabos. Ano po, gabos itong klase ning kahoy. Ano po? Yes po. Okay. Yon. So, duman sa nag-text 7709, ulitin talang po sabi ni Ma'am Chi, gabos po na kahoy dahilan nga ni po sabi niya nakasaad ini sa batas. Nagabos talaga po magkuaki permit bago makaputol ki kahoy. Idagdag ko na ini Ma'am Shi, isunod ko na para tuloy-tuloy tayo. Hali sa 7621. Good morning po. Paano po sa mga kahoy na naputol na po kang nakaaging bagyo? Dapat po bakuan pa po ito kay permit maski nagkaturuwal na? Yan po. Ayo po. Malinaw po duman sa nabanggit ka sa bago sa batas na bako lang po ini pagputol, kundi ang pagkolekta, pagtipon ng mga kahoy, kay puwanta po itong ipaara mo na ikuha ki permit para maging legal ang satuyang aktibidad. Kasi kung itatransport mo man po iyan, limbawa, dadaran mo sulog, arong mo nagiging paggagamitan pang kahoy sa ibang lugar, kay puwan mo pong mag-transport, maski nga iyan po naputol na kang bagyo. So, kailangan pong legal na may dokumento ka para matransport mo ito. Iyon. So, malinaw po itong paliwanag ni Ma'am Giriba. Ano po duman sa listener ta na regardless, kung naputol ki kahoy, ay naputol kang bagyo, maski po yan dati nang natuwal o naputol na, kaipuhan taman giraray po mag-secure ki permit. Ano po, and siguro, ano po ang dapat inangibuhon, Ma'am Chi, na kunyari mapatunay na naputol ki bagyo, dapat kuhaan ba ninda ki ebidensya o retrato para po ipahiling sa opisina? Opo. Maray po na i-remind me po sa Indo, sa mga paradangog ka, na halimbawa man po naputol so kahoy, kaya anta mo na po na niyaon siya dumanharan ni sa iyang trunk, stamp. Data po pagputulon directly na wala pa pong permit. Duman lang po sa picturean ta po, tapos iagad ta po, i-apply ta po ki permit sa sa pinakahalaning DNR office. So, dahil muna dapat paghiroon, Ma'am Chi, Opo. Kasi once na hinali mo duman, nagka-removal ka na. So, dapat prior ka ito, magkaigwa po kita ki-permit. Ayun. So, malinaw po itong paliwanag ni Ma'am Chi, pag naputol or nabuwal or natuwal pag may bagyo, data po yan pwede hiroon. Sabi ni Ma'am Chi, picturean mo na, and iyon na yan ang parte kang sa itong aplikasyon pag-apply takik tree cutting permit. So, madama na kita, Ma'am Chi, sa pinaka-dakulo na question na nare-receive me online, sa Facebook, digdi po siya sa tuyang hotline sa cellphone. Ano daw po ang mga requirements na nakukwaon para makapaputol ki kahoy sa indang mga lugar, mga natad, mga lote. Ano po sa requirements ta, Ma'am Chi? Opo. Sa pag-apply ta po, ikukonsidera ta po kung isa pribadong owner or kung ka-korporasyon po ang magre-request. Kung korporasyon po, medyo may dagdag po kita dyan ng mga requirements. Alagad kung pribadong owner man lang po, ang basic requirements na lang po dyan is 4. Inot na inot po is yung land title. Para po proof of ownership na sa imo itong lote kung sa makukuha sa kahoy. Okay. Panduwa po yung letter request. Okay. Pangtulo po is yung certification po sa barangay na nakalaag po duman sa certification na ang barangay ay no objection sa cutting na activity na gigibono po. Okay. And last po is yung payment ng fees na minimal man sana po. So, okay. I-submit po ini sa nearest DNR office para kompleto siya para maproseso, mapuunan sa pag-process kang request po. Iyon. So, 4 lang ang na-mention ni Ma'am Chi, kumpara sa dati tang na-discover and naaraman before na mga requirements na medyo dakol. So, ini pinadiit na lang, uliton talang very quick. Sabi ni Ma'am Chi, kaipuhanda po ki proof of ownership. Tama? Ma'am Chi? Opo. Titulo kang daga
or kung ano man na ebidensya na mapatunay na sa indo, sulotes, kang daga na kung hain niya o nakatindog sa kahoy. Tapa po, ano Ma'am Chi? Yes po. And opo, second, tama po. syempre, masurat ka mo kung nata po nindo buot ipaputol sa kahoy, ilalag po doon nindo sa rason. And pantulo po, certification hali sa barangay na sinda day nagakontra na mapaputol po kamo kang kahoy na pigsasabi nindo duman sa letter. As in, syempre, mabayad po kitang mga administrative fees para po sa pagproseso kan sa indong request. So, 4 lang po ito, and idagdag ko sa sinabi ni Ma'am Chi, pwede nindo po iyan i-submit sa pinaka-ananing office, DNR office sa indong lugar, sa Senro man o sa Penro. Ano po? So, yun Ma'am Chi. Ma'am Chi is, isundot ko lang, may question kita hali sa satuyang texter galing sa 8811. Ang sabi niya, good morning po, may legal office po ba ang DENR na manotaryo sa SPA sa pagputol kahoy? Dahil po ang private notary mas mahal ang bayad kaysa sa bayad sa trabahador na maputol ng kahoy. Ma'am Chi, ano po ining clarification ni listener tahali sa 8811? Opo. It's sad to say, ang DNR po, wala kitang pig-offer na ganyang mga activity or services na magnonotaryo po. So, at ang required naman po talaga dyan ay pribadong abogado na otorisado na mag-gibuki notaryo. Oo. Malawag itong SPA, Ma'am Chi, duman po sa mga mga caretaker or sa mga Ito naman po, malaog po ito, additional requirement kasi po kung ang magre-request ay bako so mismong tagsadiri kang lote. So doon po ito nagkakaroon ng additional supporting documents kaya niya. So pag bako siya ang owner, pag ang ma-request po caretaker or tumatawo ka itong lote, pwede po siya i-authorize kang tagsadiri through the SPA. Ano po, Ma'am Chi? Kung may share naman sa mga paradangot halimbawa po ang lote, pag nasa ngaran pa kan sa indang magurang. So yung mga heirs, kung saro lang ang maglalakaw, mag-autorisa sila saro nindang tugang. Yan po ang kaipuan ng SPA. Iyon. So, sad to say duman sa texter wala po na abogado or legal officer na pigtatao ang samong opisina na pwedeng makanotarize pag ang applicant po bako sa owner. Ano po, Ma'am Chi? So, kaipuhan to talaga private lawyer, notary public na manotaryo duman sa SPA itong applicant. Ano po? So, yun, Ma'am Chi, idagdag ta ni Giraray. Ang sabi ining texter hali sa 84 para makapaputol kikahoy pa ang iba po haloy na napoproseso. Ma'am Chi, so processing days po sa permit? Dapat po kumplituhin muna sa requirements para dire-diretso na po ang satuyang proseso. Isasubmit po yan sa field office, then ang approval po ay idadara sa regional office. So kung meron pang provincial office po, mag-aagi din po kaya yan sa satuyang provincial office. So date po, masasabing exact date. Kung minsan po sa courier, medyo nagkaka-delay man po, lalo na po na nasa pandemic kita. Medyo nagkakaroon ng delay sa kung may mga nga po kayan sa courier, tapos may mga work from home na sa opisina. Iyon. So, siguro po, ingwahon ta po duman sa applicant, kang pag-apply sa tree cutting na kompleto sa requirements, para po sararuan lang ang processing, dire-diretso, yes, tama, dire-diretso, para po tulos man na ma-forward kang sa mga field offices sa regional office and ma-process ni na Ma'am Chi so application nindo kasi po iwasan ta na sa pabalik-balik na nangyayari sa mga papeles kasi saro pa talaga yan sa nakakahaloy sa processing. Ano po, and sabi nga ni Ma'am Chi, given na pandemic kitangon yan, may mga problema na nangyayari sa mga courier, sa mga shipping, kang mga papeles So,
as much as possible po, pigtatry man po kang sa moyong opisina na maproseso kaagad ang mga papeles na iyan. Ano Yes, po, po. Ma'am Chi? Opo. Tsaka gusto ko i-share ko din po sa tuyang paradangog ang bago pong latest developments sa tuyang opisina. Although ito pong bagong guidelines ay under publication pa po, but sooner magiging implementable na po ito. Ito pong pag-a-apply ta po kay mga kahoy na naturally growing trees. Dati po, i-forward ta po yan sa central office. So ngayon po, mayroong ibinabang guidelines ang satuyang secretary, although nasa period pa po siya kay publication, ang approving authority na po ay ibinaba na sa regional office. So dakula pong kaginhawahan tapos and madali na pong ma-deliver, makupaso permit sa atong yang mga kliyente sa publiko. So, very nice development yan na pigbalita ni Ma'am Shiano na those applications for naturally grown trees. Day na po sa central office sa mong secretary ang application and approval. Ano po, Ma'am Chi? Yes po. Opo. So, binaba na lang siya digdi sa tuyang regional office para po mas mapabilis ang processing. So, magayon po yan na development and malaking tabang iyan, dakulang tabang iyan sa itong mga applicants, especially duman sa mga naturally growing trees na mga piga-apply nila for tree cutting. Ano po? Yes po. Opo. Dako lang katabangan na ma-deliver na agad sa services sa publiko. Iyon. Ma'am Chi, idagdag ko lang, ano sa mga programa ta sa office, mga activities ta na pigigibo kang DENR, manungod po digi sa mga activities na ini about sa forest utilization, sa tree cutting, and other activities po na nasa sa indong mga opisina. Ano po yung mga activities ta sa office with regards to this? Inot-inot po, dyan sa tuyang pag-apply kay cutting, igwaman po kita dyan na sa mga terms and conditions na kay puwan tamang pong mag-replace ki. For every sarong kahoy po, kakaiwa kita ki replacement na 50 trees. And duman po sa mga naturally growing trees, 100 per one tree to be cut. So ini man po ang programa kang opisina, kang departamento para may contribute manggiraray kita sa epekto kang climate change, mitigation of climate change effects po. So kagaya din po kanina yung nabanggit mo yung sa Arbor Day, participation ta po, ina-encourage tang mag-participate ang mga ang publiko na mag-join din po sa Arbor Day, tamang-tama sa aga po. Yes. Oo po. Sa tuyang diet na paagi, tabang man po kita na ma-restore pa din po at ma-sustain ang satuyang environment. Yun. And also po, nag-encourage din po kita sa satuyang mga kapalibutan na mag-establish ki tree plantations kasi may naghahanap po kita kay mga buyers for legal sources ng kahoy for raw materials. So ini-encourage na po ang publiko na mag-establish kung may mga lote man po sinda, establish kay private plantation, i-register. Kung ini po ipapaputol lindo for utilization po, na po ining tree replacement. Yung man po itong benepisyo na pag i-apply mo na for tree utilization, day ka po magkakaigwa kay tree replacement as benefit mo rin po sa pag-i-establish ng isa imong plantation. Yun. Magayon din ito talaga, Ma'am Chi, na na-mention mo na mas magayon na magkusa ng mag-establish ki plantation. Especially sa igaman lang na available na area, sa mga darakula ang mga lote sa mga harong-harong ninda, and sa may mga extra na mga property na pwedeng tanuman kang mga kahoy na ini. Ano po, Ma'am Chi? Yes po. At dagdag ko na lang, may nag-text hali sa 6701. Good morning. Pwede po ba maghagad kidakol na mga seedlings para po makatanom and makagibo man kaya na plantation na pigsabi ni Madam? Sain po pwede maghagad? Pwede po, fruit bearing trees, Ma'am Chi? Opo, depende lang po minsan sa availability pero ng mga planting materials. But ang opisina po talaga ay nagtatao ng libreng mga pananom. So although may limitasyon man po para sa pribadong individual, may limited numbers lang po. Mostly kasi po ang tinatawan tayo yung mga schools, kasi kung may mga school activities na for the community activities po. So
Yan po ang distribution doon. Yung for private individuals, medyo limited lang para mas dakol ka po ang matawan. Yun. So, pwede talaga ka mo mag-request ilag lang sa sobre or i-email ang pinakaaraning, ang request nindo sa pinakaaraning Penro or Senro office sa indong lugar. And pirmi man po yan pigpapaonrahan kang sa mong opisina. Kaya lang sabi nga ni Ma'am Shi, depende sa available na mga seedlings ang pwede tang itao. And syempre, mas tigi-encourage ta po ang mga community planting. Ano po, para mas dakol. And, for community, kapakinabangan po kang mas nakakadakol. Yeah. So, pwede po yan, duman sa nag-text sa tuya, pwede po kamo magpadarakan sa indong request. O ipaagi po sa muya, mag-message po duman sa tuyang Facebook page, sa DNRB call. And ipo-forward mi po iyan sa Penro or Senro concerned kung saan po kamo yaon or naka-locate. Ano po? So, before tayo padago so questions na kay Ma'am Chi, basahan ko lang ining mga nag-message duman sa tuyong hotline baga. So, sabi mi baga kung ano ang pwede nindong maitabang sa tuyang environment in celebration of our environment month, ngunya na June. So, hari po sa 2678, ang sabi niya, ang maitatabang ko sa kapalibutan iyo ang dai paggamit din single-use plastic, dai pagsulok ki basura asin dai pagtapok ki hazardous waste material sa mga katubigan. Yan. Magayon ang simbag ni Madam And makakuha mo ini Madam, ini man naiiling mo na mga water bottles sa screen, ay iling ba yan? So yan, pwede mo ini ma-avail. Ayan. Wow. Magpili ka lang, ki green or blue, environment colors ang yaon tangon yan. And syempre, ining sa mo yung pigtataong eco bag. So, i-claim mo lang, Madam, ini po sa nag-text sa tuya, di ka nagpakilala, Madam, kung saan ka na area. Mag-text ka po ulit kung saan ka para po mas ma-facilitate kung sa Senro or Penro mo po pwede makuha. So, yan po. Salamat sa nag-text 2678. Nakulog pa kita. Ini naman hali sa 3625. Magandang araw po, ma'am, para po mapangalagaan ang kalikasan, iwasan ang pagpuputol ng mga kahoy na hindi naman po kailangan at nakasagabal sa kapaligiran. Glenda Banta po ito from Ginubatan, Albay. Pwede din po ako makahingi ng binibigay niyong water jug. Salamat po and God bless. Yes, ma'am Glenda Banta. May po ipadarami po ining sa imong water bottle and eco bag dyan sa Sendro Ginubatan po para maklaim mo po ang sa imong prize for joining our question. So, tawag dito, halaton mo po ang sa muyang notice, itatext ka po niya mo kung nasa Sendro Ginubatan na po ba ining sa imong mga items para po pwede mo maklaim pagyaon na duman. So, another message, basahan tagiraraw. Meron pa ba? Galing sa 651. Good morning po. Ang matatabang ko sa Kapalibutan, ang daina paggamit ki plastic, asin paggamit ki eco bag, sa pagsaod, asin sa paggrocery. Galing po ito kay Mayet of Daraga, Albay. Yes po, Ma'am Maya, tama po yan sa imong sinabi para makatabang sa satuyang environment. And dadagdagan mo yan sa imong eco bag na tigagamit. Makukuha mo po ining sa muyang ayaw ko ng plastic eco bag plus igwa ka na pong water bottle na magagamit para po di ka na magparagamit ki mga single-use plastic na mga water bottles. Yan. Thank you so much. Igwa pa kita pahabol. Galing sa 8040. Good morning. Ang sharing ko po para sa kalikasan is not burning the plastic and other trash in the yard. Salamat po, Ada Dizon from Cruzada, City. Good morning po, Ma'am Dizon. Salamat po sa indong pag-share, kang sa indong pwedeng makontribute sa tuyang environment. Pa-share ka po sa Aga. Makuha sa Aga. Ini po sa imong water bottle na magagamit mo. And syempre, ining eco bag na magagamit mo sa pag-grocery asin sa pagsaod. Packetable, po ini? Eco bag. May mga bulsa po ini, Ma'am Ada.
So, pwede mo siya magamit pag ikaw nagsaod. Hindi ko alam, hindi ko sure kung nahihiling ba sa screen. May mga bulsa po ini sa laog. So, pwede mo na po i-shoot ang patatas, ang kamatis, ang bawang, para na po sinda malanog. So, yaon po inidigdi. Magayon po inidakula ining eco bag na itataomi sa Indo para po makatabang na mabawasan ta na ang plastic sa mga households. Ano po? So, yun. And, meron pa ba? Hilingon ta kung dakol pa kitang message. Yan. Galing naman po sa 6210. Sa samuyang mga hapot. So mabalik kita. Yan pa sa Zoom, si Ma'am Chi. Yan, hello again, Ma'am Chi. Yan, pigbasa ko lang, baka malingawan ta sa mga nag-text and nag-message sa tuya na mga listeners and mga FB viewers. Ma'am Chi, na-mention mo na kasubago sa mga requirements ta and na-address naman sa mga hapot kang sa tuyang mga listeners. May texter ulit digde. Ano ang sabi niya? Wait lang, hanapon ko giraray na lampasan ko siya kanina para po masimbag ta na suhapot. Wait lang, hanapon ta lang madakulo na kaya sa mga nag-text sa tuyang cellphone. Magandang araw. Okay. Alat, hain na ito, nawawala na. Pero Ma'am Chi, habang tigahanap ko, ano po ang masasabi ta na benepisyo ka ining pigigibo ta sa DENR na pagproseso ka ining mga permits and para sa inpo ini kasi medyo nahihirapan ang sa itong mga kababayan na masabutan na natakaipuhan paninda magpaaram, especially kung nasa daga na maninda sa mga kahoy na ipaputol. Kumbaga, nalilimitahan sinda sa gusto nilang gibuhon, maski po pagrugaring ninda itong daga, and syempre, nasa isip na din siguro ninda, kasabay na din naman sa kahoy. Opo, yung ani po yan, yun talaga ang gusto tang... Diba? Opo, objective ta kaining sa tuyang mga programa, taning mapasabot ang publiko, sa tuyang mga stakeholders, mga clients. So, ito po, kay puwanta pong, maski nga ni nasabing, nasa laog kang sa tuyang pribadong lote, kay puwanta pa rin ipaaram sa gobyerno, ikuha permit. Dahil nga po, inot na inot, nagsusunod kita duman sa batas na isinasaad kang sa tuyang saligang batas. Then po, ang sinasabi din po, baga, na ang environment, ay bako lang po yan concern kan sa rong individual, ang epekto, bako lang po namamati kang sarong individual, kundi ito po ay namamati kang gabos, kang komunidad, kang publiko. So, ini pong saro sa mga objektibo po kaning pagkuha ng permit is para po kung ano man, baka mayroong in the process magkakaigwaki, lalo kung dakol na kahoy, magkakaigwaki adverse effects sa environment, sa palibutan, makaipuhan mi pong ma-screen, ma-check, ma-validate kung iyan pong aktibidad na pagputol nindo, dahil man makaka-apekto sa iba, sa environment. Kung iyan ba mag-cost ki soil erosion, i-damage sa satuyang barangay, makaka-cost ki siltation sa satuyang mga ilog. So, araw po ka ito ang, ayan po na pagputol ta, bako lang po yan dyan natatapos. So, may mga connected po yan sa satuyang environment. So, yan po ang inot sa mga objective ta. Pandua po, naman po kayo po ang i-regulate ang pag-utilize ng mga kahoy as in iba pang forest products na nabanggit kanina, kaya ng bamboo, nipa, anahaw, para po masigurado tang sustainable ang satuyang supply. Para po, bako lang po bagang pag-iisip tango niya na henerasyon, kundi din po so mga susunod na henerasyon. Yan din po ang sa mga basic na gabay tatanganing kay puwanta ining i-regulate na puputol takang kahoy. Yun. So, maliwanag magayon sa paliwanag ni Ma'am Chi duman sa kung natakaypuhan talaga po mag-agi sa proseso na pigsasabi kang batas na
kuha and mag-secure kay permit bago ta po iyan putulo ng mga kahoy ta maski pa nga tigsasabitan na yaw na isa sa tuyang natad or nasa sa tuyang mga daga or lote. Ini na ma'am si nakuha ko na su texter hali sa 2678. Sabi niya, ang pagputol po ba kinyog sa laog kang daga ay kaiba ihahagad ki permit sa DENR? Number 1 yung question yon. Number 2, paano kung tax declaration lang po ang kapot sa ngaran kang nagada na magurang ang document at mayo pang land title ang daga? Yan po, Ma'am Chi. Opo. So sa inot po, nyog na ang ipapaputol, so bako po ito sa jurisdiction kang DNR, kundi nasa Philippine Coconut Authority or PCA. So panduwa naman po, ini po na inahagad kang land title talaga ay medyo stricto kita digdi sa pagproseso. Kaya po, ang pinoprove ta po kaya digdi is mapailing ta na sa tuya talaga sulote bago kita tawag ki otoridad, delegated authority na iputol ang kahoy. Minsan po kaya may mga cases kami na may mga conflicts. Minsan nga po sa mga magturugan, nagkakaigwa kay mga conflicts, mga tenant, kinasok kang sa iyang landowner. So, yan po ang pag-iiwasan ta. Kumbaga may mga basihan po man kita kung nata, rini-require ta ang ining pong land title. So, siguro po, oras naman para malakaw naman po itong pagpapatitulo. Kaya sarap man po sa programa kang DNR, baga po ang land titling para po for future kung mga aktibidades nindo, maging smooth po ang mga magigibonan nindo. Yun. So, tama si Ma'am si siguro mag-giveaway na sa ito na sa panahon na dapat malakaw na sa mga requirements duman sa ownership kang daga para bago po kamo makapaputol kasi kung tax deck man lang siguro it's high time na ayuso na muna sa mga papeles para mas maiwasan na ang mga masunod pa, mga third generation problems pag abot sa proseso kang mga bagay-bagay na arogen. Ma'am Chi? Okay. So, siguro wala na kitang text, Ma'am Chi, may oras na lang kitang diit. Yes, po ang may dagdag ka pa po na mensahe? Ano po ang sa indong pwedeng ma-share sa atong mga kababayan kung paano sinda makakontribute para po sa pag-conserve as in pagprotektan sa tuyang environment? Yes po, salamat po. Inot po kung dumampo na sa mga nagiging permitting natin na pinapakiulami po na sana sundon kita so 3 replacement requirement. Yes. Tayo naman po ang pinakadakulatang contribution na kita nagputol. Ini-ensure ta na may mapaparalit man po naman sa mga naiputol ta. So, panduwa po, ini-informaran ta po ang publiko na iwasan ta po ang magpaputol doon man sa mga along the river, mga bank, easements, para po, ini po kaya ang protection po ang mga, kung ano man po nyaraon dyan na kahoy, bamboo, iyan po ay protection doon man sa easement para maiwasan ta po ang erosion, ang landslide doon man sa pating ito. Pantulog po, iarogani po kang tree planting activity kang DNR, pwede po kamo mag-join, ina-encourage mas lang po sa sadiri nindong lote, ina-encourage mo po kamo na magtanom. Pang-apat po is, ina-encourage din po namin kamo na kung pwede, kung may mga naaaraman po kang mga illegal cutting activities, mga cutting without permits, pwede mo po na ipaaram nila sa opisina para ma-actionan kin tama po. Mm-hmm. And also, duman po sa may mga cutting activities po kaya kita na for DPWH projects, DepEd projects, NIA. So, nagkakaigwa po yan ki public consultation. So, magayon po na ang publiko magpartisipar duman. Mm-hmm. Kasi po, yun po. Ang resulta po kayo ay magiging basihan may kung tatawan ng permit o daiso sa room project. So, kung may ang mga bosses po nindo may padangog po nindo duman, kung uyon po kamo o dai sa project. So, magayon po, mag-participate po kamo duman. Ayun po. Iyon. Magayon nun sa mga tinaw ni Ma'am Shi na mga contribution na pwede magibukan sa itong mga kababayan para makatabang sa protection and conservation kan sa itong environment. I-highlight ko lang itong sinabi ni Ma'am Shi na pigigibong public consultation or itong town hall. Para duman sa pag-grant, permit, tree cutting permit in particular sa mga government projects. Kasi dakol kitang mga kababayan ang nagrereklamo, lalo na sa itong Facebook page, na pag
yaon na sa project, tapos puputulo na sa mga kahoy. Saka lang sinda nagrereklamo na dapat sayang su nature, su mga kahoy na maaagihan mararabasan kang project, natadapig alaw ito kang DENR, natapig tugutan na putulon. So, i-reiterate lang itong sinabi ni Ma'am Chi, na nag-aagi po yan ki proseso, and ito na po sa opportune time para sa satong mga kababayan na iboses, ipadangog ang sa indong sentimiento, kung buot ba nindo iyan na nag-agree ba kamo na putulon iyan ang mga kahoy na iyan para sa pag-implementar kang mga proyekto na pigi-introduce kan sa itong mga government agencies. So, ito po pagkakataon ta na maiboses ang satuyang concern ang sa indo pong mga nasabuot para po di na kara maabot duman sa panahon na nauna sa project na grant na kan DNR sa permit, tapos pigigibo na sa project ongoing na, kasaka lang po kita ma-message duman sa satong Facebook page or ma-message duman sa Facebook page kan central office na natapig paputol kang DNR sa mga kahoy, mga araw po kaya na mga circumstances. So, iwasan ta na po ito, and siguro high time na mag-participate kita sa mga activities na makakatabang sa satuyang environment. May dagdag ka pa po, Ma'am Chi, before kita magpaaram. Any message po sa ating mga listeners, sa mga kasarabay mo sa indong office, bago kita magpaaram? Ay, opo. Nagpapasalamat po ako sa mga padagos na nagdadawag kang programa kan DNR, and ini-invite niyo po ang publiko na maghagi po sa proseso kaining pag-a-apply kang sa tuyang recutting permits para din po dahil kamong mga istorbong mangyayari sa indong pag-utilize, paggamit kaining mga kahoy na ini. So, yun lang po. And also, do our share doon sa pagtabang ta sa na mas magayon ang sa tuyang istaran. Yun po. So, yun lang po. And also, kung pwede batiyo sa mga Sige pwede po. So mga taga San Joaquin, taga LPDB, taga Salvacion na dadangog po sa tuya. Iyan. Sige. Thank you so much po, Ma'am Chi. Salamat Yes, po. Opo. Yan, nakaibanan ta sa tuyang programa via Zoom ang Development Management Officer 3 kang Licenses, Patents and Deeds Division, Ma'am Richelyn A. Giriba. And syempre sa mga nag-text sa tuya, before kita magpara, may sarong minuto pa ako. Kuya Joan, simbagon ta lang ini kang last week duman su texter ta na nag-message sa tuya na data na naabot kang oras last week, din na naabot ni Miss Joan. So, message na ang hali po sa 8811, ang protected area po ba na mayon ay pwede po ba lagyan ng concrete road para sa double purpose na tourism at access road sa pagkwari sa mismong mayon volcano po. Yun. So, ang simbag taligdi, pig-research ta inihali sa tuyang protected area management unit. Sabi ninda, yes po, ang Mount Mayon is a protected area, and all activities po na nangyayari dyan sa laog kang sarong protected area are conducted within the PA must be presented and approved po kang Protected Area Management Board or kang PAMB, and dapat po gabos na activities po na nangyayari sa laog kang PA must be consistent po duman sa Protected Area Management Plan. And ipaliwanag ka lang po na ang extraction sa sarong natural park ay bawal po, kasi yaon po ito sa indang category na protected area. So yun po ang reply ta naman sa 8811 na nag-text. And kung may mga iba pa pong hapot, pwede man po ipadaragiray sa tuyang hotline numbers para itry mo pong simbagonan sa indong mga clarifications, mga questions. So wala nang nag-message. Igwa pa, may data na mababasa sa mga nag-message na mga matatawan ta kaning water bottles as in eco bag. So next week na lang po or i-text na lang po Sinda. So, yan po, nag-abot na kasi sa oras ng pamamaaram. Batiun ko sa mga nagdadangog dyan sa tuyang programa, sa mga nagsiselebrar kan sa indang fiesta, sa mga taga-tabako, sa mga taga-kamalig. Happy fiesta po sa Indo. And we honor po ang sa indong patron, si San Juan Bautista. Yan, happy fiesta, happy fiesta. Happy listening kay Ate Tess dyan, na nagdadangog sa tuyang programa. And sa mga taga-Penro Albay na nagdadangog dyan,
So mga taga-planning and monitoring unit headed by Sir Angel Montecastro. Good morning po sa Indojan Gabo, Sir Angel. And syempre sa mga nagdadawag hali po sa sa Pilar, Sorsogon, good morning po hali sa 7818. Yan po sa ngarang Kansamuyang Bilog na Pwersa, sa panginganot Kansamuyang Regional Executive Director Forester Francisco Emilio Jr. Kansamuyang ARD for Management Services Engineer Eva S. Ocfemia. Kansamuyang ARD for Technical Services Attorney Ronel Supsop and Gabos na Penros Asinsenros. A special thank you po sa Chief kang Licenses, Patents and Goods Division kay Forester Ferdinand Baltasar sa pagpadarakan sa iyang representante dito sa programa ta. And syempre, nagpapasalamat kami sa Gabo sa nag-antabay kay Kuya Ronald Casabaagos sa technical and ngunyan kay Kuya June, kay Richard, kay Angel dyan sa technical. Salamat sa Indo Gabo sa pag-antabay. Ini po si Ancie Lawenko nagsasabing, Diyos ang magbalos, Diyos ang magbantay. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta, Atamanon ta, Kapalibutan ta, Atamanon ta, Diyos mabalos sa indong pag-antabay.